Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóhi salamot sáñte rakíyore baki Ramzan Córifor ruzaré mukammal báfe rakíbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbil alamin. Hono biyari metaile biyaramore céfa gorí douk, incállah, biiznillah. Ar báiyain dua goijjó mor báiyain. Yar baade hás gorí Bangladecór Koksbazar elakar 3400 foijjonto Rohingya refugee camp or maze asó de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, onoralloi mui abbaró mukhateb. Aijja ailla cukkurbare ကုလသမဂ္ဂr အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres onoralloi dehá goríbolla zaibo hoóde hóbor maze onora fúinno. Yar age hoilam de asé, ibá fura Rohingya koumolla buli uggwá sunari wakt, uggwá golden time mor báiyain. Ze hamore lak lak kuthi kuthi tiañ diyore añára gorí no faittám. Aijja manúic ín ziíne duniyar insáf gorér, ítara añárar dorozar maze, añárar góror maze zaiyóre aijja de asé, ei mamala hás gorí Rohingyar mamalalla, Rohingyar mamalare de asé pecin gorí dibolla. Ín beci Allar rahámot añáralla buli nazil óiye buzó mor báiyain. Tóile mouka ibáre añára fozul estemal no goijjum. Mouka ibáre hárai no felaiyum. Ziyán hoibólla sair mor báiyain, yar age yó onorare hoilam de asé, Rohingya koume beci deri óite nengaiyé edde thongaiyé loiyóre kéla edde dhoilla bodhoilla dehór. Añí héddur lamba no zair, ibáye hóraf goijjé, ubáye gom goijjé, ín añí no hoóir, ín beci hoi felaiyí. Ehón ahératte aiyóre yián hoitam mone hoódde mor báiyain, Rohingyar loiyóre mosola óilde Rohingya koumore genocide goijjé de Mog adde Borma miliyóre tarár moksód hásil ói giyé goi. Moge Borma hókumot bogdis faiyóre hókumotore hátot loi beci deri óite thélte thélte de asé Moge aksar Rohingyare taráttu zendilla goríbar niyot accíl, plan program banail, hé mozin de asé, bele thík diyóre Rohingyare sák gorí felaiyé, genocide gorí felaiyé. Case yián duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze solede, onora dehór. Case or bagi hár bazai diyé Min Aung Hlaing ore, military hókumotore. Lekin goráiye de hone? Moge, saiyé. Goráiye de hone? Rohingyar genocide Moge. Case or asami hár bazai diyé? Military hókumotore, Min Aung Hlaing ore. Hondilla salak Mog só. Ahératte Min Aung Hlaing ore case ot bazai di, genocide or case or maze bazai di, Mogottu ziyán gorá foitto híyan tará gorí felaiyé. Tarár erada onora dehó de endilla ainar dóilla saf. Duniyar muúntu nozoror maze aiyé goi. Híyan ki zano né? Kúliyóre hoitam né? Bout zonor kéyalor maze, bout zonor buzor maze hín no aibó. Aito buliyóre Mogore support no goitto, Mog bagire support no goitto. Híyan ki zano ni? Hoto lamba óile kelam fúniba. Ei Moge 1942 óite tarár plan program ibá gorí aidde Rohingyare genocide goríyore Arkanor zominottú hát duwai Arkanore Mogor dec banon. Yián tarár Mogor ahéri plan. Military hókumote hoi fare ya no fare. Ei Moge thélte thélte military hókumotore Ne Win de asé 1962 maze unottú kobza goríyore Rohingyar ekkán zeén hók accíl, oinno oinno koumor dóilla, híyanore dhahait ókkolor di hári luwa bái. Ne Win hári loi asté asté thélte thélte ekkán Meyu Kraing hoi zaga accíl de, ekkán zaga nara de, yíano hári loi felaiyé. Rohingya hoi nam accíl de, yíano hári loi felaiyé. Photo hoiyóre tong hoiccé hoódde ziníc dil de añárar ekkán, ami óta mapuni hoódde ziníc yíano hári loi felaiyé. Yían loibar somot ekkán white card dil de, dóla card, yíano hári loi felaiyé. Ahératte aiyóre hoódde tuáñrattú bidecóttu goille de tuáñrattú NVC card luwa foribó, tuáñra e decótta no. Eddúre kafi no óiyo. Tar baade 2017 maze aiyóre Rohingyare hári mari genocide goríyore decóttu nelai felaiyé. Yián óilde Mogor ahéri plan. Tarár plan yián de tor maze plan mozin ói giyé goi, military di Rohingyare sák gorai faijje, Min Aung Hlaing ore de asé genocide or case ot bazai di, ei Mog íne ahératte Min Aung Hlaing or fundor maze cíng daraiyóre, E tarár plan buzín. Yián lage asólor maze militari hókumote Mog bagi inore banai de, bolai dil de. Boli ehón tarár fúnor maze cín. Lekin plan yián Mogor beci deri óite plan yián. Militari diyore Rohingyare sáf gore, kezot bazile militari bazibo, añárar ham añára goijjum hoi, tarár ham tará eki goijje, Arkanore militari hókumotottú hári loi Mogor dec banaibálla buliyore tará ziba plan goijjil, iba ahéri plan tará iba me fas ói giyé. 14 wán town kobza gorí félaiye, 17 wán cóoror maze ar tinnán baki asé, híin ó ankorib aikká badde cók tará kobza goríbo de, kobza goríbar hálot endilla mikká dehá zar, buijjó né mor bái? Tóile iín óilde Mogor ahéri plan. Tóile añí ziyán hoibálla sair, ebar yián óbor aiyí mor bái. Añárar koume bout dhoilla bout dhoilla, Nainga aiyé hoó, Thola aiyé hoó, eçé añára baki no rakí. Honókkan maze añára kamiyab ói no fari. Rohingya koum kamiyab ói no fare. Ham beci goijjí, party beci banaiyí, duraduri beci goijjí. Lekin result saile double zero. Rohingya honó aijjó zero, mani point ek uddá uçí no fari añára. Tóile ehón ziba añára mouka faiyí, mor báiyain, ziba Allaye añárare mouka diyé, golden time, sunari wok, Kula Tamagar Antonio Mucho, Antonio Guterres zettór maze Rohingya refugee camp or maze aiyór bazi ókkol, fura Rohingya koumottú miliyóre ki gorá foredde hoi fare né? Añárar háitte dujje tonzim ine durot ók, Allaye tarare hefazot goribo. Ar siyasotor paáre maze kéladde murubbi ókkol, tará siyasotor paáre maze kélok, tarare Allaye kamiyab gorok. Lekin onora añára Rohingya public ókkole ziba mouka faiyé, hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol, duniyar insafkar, añára zare insaf di, ítara zettór maze añárar dorozar maze aiccé, añára mouka ibáre eri no dim bazi ókkol. Añár ahéri hotá óibo de, añárar Tholaiya party ye, Tholaiya gorattók, siyasotor paáre maze kéladde, politics loi kéladde, ítara politics loi kélattók. Tholaiya laibo, Nainga laibo. Lekin ehón ziyán mouka óiye, hás gorí añára Allar torfóttu ziyán añárar uore rahám goron gorí Allaye añárare mouka diyé, Kula Tamagar Antonio Guterres zettór maze añára Rohingya refugee ókkol loi mili félai aiyér, añára ibá óilde beci dhoóñr mouka. Ibá mouka ibá, fursa ibá añárare Allaye diyé de. E Allaye diyé de niyamot yiánore niyamot buli buzíyore añárattú zendán gorá forer yián gorí. Yián ki zano né? Añára direct R2P tolok goijjum de. Añára Arkanor maze zaibolla buli añára toiyar. Añára Rohingyar eçé refugee camp or maze añára 1 minit ó no táikkum, ek din ó no táikkum añára. Añára añárar decor maze zaiyum goi, lekin añárare Kula Tamagar torfóttu safety loiyóre, añárare R2P r foujor hefazot loiyóre, añárare Arkanor zominor maze diya zouk. Yián bekkúne sual goriba. Baki sual demand hín onora báfi sinti yóre goijjó, ziín gorá forer, añí unín no hoir ar, yián hámaha goriba. Añárare Kula Tamagar Lungchungi Council torfóttu añárare safety loiyóre, safe zone loiyóre, ar R2P r foujor hefazot loiyóre, R2P Arkanor zominor maze diya zouk. En hoiyóre onora hámaha demand goriba. Onora refugee ttu ekkán beci powerful ekkán zinis asé, yián ki zano né? Duniyar muúntu banner dóriyóre, poster ókkol dóri dóri duniyare onora dukkór hálot, onora demand ókkol zanon. Iín duniyaye beci fúne. Buijjó né? Iín onora hín abas iín duniyaye beci fúnibo. Etolla yián dóilla power, onorattu ziyán asé power yián, moidanor maze kéla de ítarattú yó nái, politics loi kéla de ítarattú yó nái. Asé, ítarar line ítarattú asé de. Lekin yián ziyán Allaye onorare diya, mouka yián ítarare Allaye no de. Kula Tamagar Tui Micho Antonio Guterres zettór maze onorar loi mili félai aiyér, Bangladecor yayi tamada Doctor Yunus sáb, Allah íbar lamba hayat douk. Íba uddúa loiyóre zettór maze kemfor maze onorar loi mili félai aiyér, onora endilla amne samne onora yián sual goriba, demand yián ek nombor demand rakiba. Arkanor zominor maze R2P fous diya zouk. Rohingya koum añára refugee ókkol kemfor maze añára ar 1 second no táikkum. Añárare añárar zominor maze diya zouk. Safety loiyóre. Ar Mog bagi ókkol, ziíne Arkanoré 14 án cóor kobza goijjé buli hoi tará dawa gorér. Iín bekkún Rohingya zaga zomin ókkol. Moge añára zaga zomin hári loi, añárar kissú Rohingya táigil de híinoré ítara baijjé haçi mari abbaró genocide gorí Arkanor zominottú kempor maze foóñsai diyé de, tuáñra eçé document sobut ókkol, suk dehá gobá ókkol, héttu zulum goijjé de, Moge zulum háiyore aiccé de gobá ókkol eçé asé, ítarar loi onora dehá goraiba, ítarattú interview ókkol loi onora ítarare fúnaiba. Mog bagiye dusra motto Rohingyare genocide gorí diyan, zaga zomin hári loiyóre, eçé tuáñrar kissú nái. Tuáñra zeçé fore zogói, en gorí añáráre duñra diba, ehóno halotor maze, íba óilde Mog bagi, Mog terrorist ókkol. Ítaralla Min Aung Hlaing lla zendilla case óiye, ítaralla Mog bagi Thumiya Naing loi, ek dhang gonsong ókkolore genocide or case or asami bana zouk. Ítara Rohingyare dusra motto genocide gorédde document sobutor sáte sóiya buli hoi, onora deháiba, yián óilde dui nombor demand. Ek nombor demand óilde Rohingya koumore Arkanor zominor maze Kula Tamagar Longcoiye, Komsir torfóttu Longcoiye loiyóre, safety loiyóre, añára Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor maze Rohingyare diya zouk. Ar R2P force hás gorí Arkanor zominor maze diya zouk, yián añárar ek nombor demand. Dui nombor demand óilde Mog bagi ókkolor dusra motto Rohingyare genocide gorí de yiánor añára insáf sai, añárattu document sobut bekkín asé, Mog bagi ókkole Rohingyare genocide gorédde yián ar lagatar gorát asé de yián. Añárar zaga zomin óite, añárar bekkún tará añárar gór bari óite furai di, ehón ítara añárare duñradde, haçedde, maredde, haçiyóre, iín bekkún document sobutor sáte gobá sakki tarár muúntu pec goríba. Yián óilde dui nomboror demand. Baki onora zedún hoó fore gorá fore, onora báfi goijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkan zanai hók kam goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Mouka ibáre, Allaye diyé de mouka ibáre, Allaye diyé de niyamot yiánore Allar cúkuriya adai gorí, Allar niyamotor cúkuriya adai gorí, bazi ókkol, wokto ibáre añára borbad no diyum. Ibá añáralla buli golden time, golden wokto, sunari wokto, etolla hoóidde, wa jazakumullahu khair. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore hefazotor sáte Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor, Rohingyare, Rohingyar dhon sompotti, Rohingyar hók, Rohingyar táiyore oinno oinno koumor dhoilla bosobas goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Azadi zindigi goríbolla Arkanor zominor maze fura Rohingya koumore Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.